สวัสดีครับผมพิรวุฒิสมหวังพรเจริญนะครับก็มีหน้าที่รับผิดชอบงานในวันแข่งม้านะครับรวมถึงการทำนายม้านะครับซึ่งการทำนายม้านี้เราทำเพื่อกีฬาและสันทนาการนะครับในเชิงสนับสนุนม้าแข่งให้เป็นกีฬานะครับผม And my name is Charles. I'm the English commentator for the races in Thailand at the racetrack and on the live stream that we have for recreational purposes. และในอีกเพียง2วันเท่านั้นนะครับก็จะถึงการแข่งม้าชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับก็เรา2คนมีทำนายม้ามาให้แฟนๆได้ทราบกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราพยายามเน้นอยู่เสมอนะครับว่าเป็นเพื่อการกีฬาและสันทนาการเท่านั้นนะครับ And this coming Sunday, August 18th, we will have 10 exciting races with, of course, the main race, the big one of the highlights that we have in the racing calendar in Thailand, the first Her Majesty, the Queen's Cup, and we are here to give you our selections for these races. งั้นเรามาเริ่มที่เที่ยวแรกกันเลยครับ And let's get started with race 1. เที่ยว1นะครับม้าเทศชั้น3ชิงถ้วยเกียรติยศสนับสนุนโดยคุณภวัตเตียตระกูลนะครับในเที่ยวนี้ก็เป็นเที่ยวแรกของวันนะครับมีม้าเทศฟอร์มดีจากสนามสลังงอนะครับแล้วก็โชว์ฝีเท้าไว้ดีทีเดียวก็คือซันชายนั่นเองนะครับม้าดีตัวถัดไปนะครับก็พยนต์1ส่วนวิ่งต้นได้ดีมากนะครับหากไม่หมดแรงช่วงทางตรงไปซะก่อนก็มีโอกาสลุ้นเป็นม้าชนะนะครับผมและม้าดีถัดไปนะครับก็คุณภาพนะครับผมสภาพสมบูรณ์ก็โชว์การฟอร์มวิ่งไว้ดีมาก Race 1, the Kunpawat Teatrakun Trophy supporting the Thoroughbred Division 3 will be raced on 1,300 meters. I went with number 5, Kun Napap. He's rather regular in the first 5. He seems to show better abilities on the shorter distance, but if ridden forward, he could perhaps surprise us today. I think he can win or be in the first 3. Then I went with number 9, Yon Mongkon. He was 5th for his first outing in Thailand last month. He is an absolute Singapore legend. He was known as Sacred Quad there, and he raced at Group 1 level. But he is a long distance boy. He likes doing 1006, 1008. He would do better on longer. 1003 might be a bit too short for him, but he has lots of quality, and I think he can place in this race. Then I went with number 13, Numpachara. He was 3rd 2 weeks ago with a similar weight. I believe he can do well today. A shorter distance would benefit him more. If it was 1,100 meters, I would have put him as my winner, but here it's 1,300, so I'm putting him as a place. ถัดไปในเที่ยวที่2นะครับม้าเทศชั้น2ชิงถ้วยเกียรติยศสนับสนุนโดยคุณปัญญาพวงไม้นะครับเที่ยวนี้มีม้าเทศฝีเท้าดีโชว์ฟอร์มไว้น่าสนใจนะครับก็หญิงนะครับแล้วก็เลิศศิลาคู่ม้าฟอร์มสดซึ่งชนะมาทั้งคู่เหมาะจะเป็นคู่ชิงชัยกันนะครับผมส่วนม้ารองถัดไปก็ดูแล้วน่าจะต้องเป็นคุณสุวัฒน์ครับ Race 2, the Kun Panya Phuongmai Trophy supporting the Thoroughbred Division 2, raced on 1,300 meters. This was a difficult race for me to decide on, but in the end I went with the 3 horses who won for their first Thai outing. So number 9, Latsila, he won 2 weeks ago for his first Thai race. I think he could repeat again and score. Number 10, Ying Ying, her first Thai race 2 weeks ago saw her finish in the winner's circle. She's the only mare of the race. I think she will target the podium, and I think she can reach it. Number 8, Oreo, he won for his first outing in Thailand on this distance last month. If given a similar ride, he could strike again and win the race. เที่ยว3นะครับม้าไทยชั้น5ชิงถ้วยเกียรติยศสนับสนุนโดยคุณสรุติยารัตนนนท์สิรินะครับเที่ยวนี้มีม้าฟอร์มดีที่มีโอกาสนะครับก็คือใจต้องมีกับลุงแก้วนะครับโชว์ฝีเท้าไว้ดีมากนะครับส่วนม้าถัดไปนะครับก็ธิดาดินนะครับได้จ็อกกี้คู่ใจนั่งบนหลังนะครับก็มีโอกาสชนะไป Race number 3, the Kun Saratia Ratananon Siri Trophy supporting the Country Bred Division 5, race on 1,300 meters. So now we move to the Thai horses. I went with number 7, Jai Tong Mi. She has shown decent form with her past performances. Gate 1 will allow her to rush forward if needed. Maybe for a place, I think she can do better than a place. I think she can win this race. Number 2, Rumkel. In Division 5, she's very regular in the first 4. The weight and distance will not be an issue for her. I hope she can do better than 4th today. I think she can place. Number 4, Star Play. He disappointed us in Division 4, but now he returns to Division 5. Weight might be slightly heavy for him, but it's a small field, so a surprise is possible. For a place, it's a good bet.
ถัดไปในเที่ยวที่ 4 ครับก็ม้าไทยชั้น 6 กับม้าไทยชั้น 7 รวมชั้นกันนะครับชิงถ้วยเกียรติยศสนับสนุนโดยคุณกมลเจตน์เวียงเกตนะครับในเที่ยวนี้เป็นม้าไทยรวมชั้นมากับชั้น 6 และชั้น 7 ฟอร์มการวิ่งไม่ห่างกันมากนะครับโดยส่วนตัวนะครับสีชาที่เคยวิ่งเข้าที่ 2 ไว้เนี่ยเหมาะกับระยะ 1,300 เมตรนี้นะครับและก็ที่ต้องดูเลยก็คือม้าเป๋าฮื้อนะครับม้าเมเดนเทียบชั้นขึ้นมานะครับทดสอบตอนสอบไว้ฟอร์มดีมากนะครับแล้วก็อีกม้าหนึ่งก็แม็กซิมัสนะครับหากโดซองดีวิ่งอยู่ในกลุ่มก็มีโอกาสได้ลุ้นRace number 4, the Kun Kamanjet Wianket Trophy, supporting the Country Bred Division 6, raced on 1,300 meters. I went with number 5, Maximus. He's rather regular in Division 6. The opposition is not too impressive in this race. I think he can be in the first 3, and I see him as my winner, ridden by Asawin. Number 10, Sisha. She was originally in Division 7. She's now bumped up to Division 6 as we have merged the two divisions together. Her last performance showed that she can finish quick. The distance of 1,300 meters will please her. I believe she can place in this race. Pao He, he finished second for his time trial, or for a speed test as we call it here. This will be his first official race. I really like what he showed during his trial. He was second back then, but he barely pushed. He was barely pushed. I think he can score early in this race. ถัดไปเที่ยวที่ 5 นะครับม้าเทศชั้น 1 นะครับชิงถ้วยเกียรติยศสนับสนุนโดยคุณอาชิระวงกาสิทธิ์นะครับเที่ยวนี้มีม้าเทศฝีเท้าดีนะครับคงเส้นคงวานัมเบอร์วันก็อาจจะต้องยกให้กับคูณเฮงๆไปนะครับผมนัดก่อนไม่แพ้แต่ว่านัดนี้มีโอกาสชนะนะครับส่วนม้าดีถัดไปก็แก้วมงคลRace number 5, the Kun Achira Wongkasit Trophy, supporting the Thoroughbred Division 1, raced on 1,300 meters. We are now heading back to horses who raced in Singapore and Malaysia. I went with number 1, Kun Hang Hang. He is one of the logical favorite actually. He is always in the first 3. This race should not be any different. His main opponents like Kun Tong Ek and Royal Chick are not in the race, so I think it should be pretty easy for him to win this race, or at least be in the first 3. Then I went with number 7, Mikey. He was second for his first race in Division 3. Then he won his Division 2 outing 2 weeks ago. He is getting used to the Thai rhythm of racing. I think he has a good chance. Decent gate 7. Jockey Vijit Korn knows him well. Good combination in my opinion. Then I went with number 5, Dynamite. He has won Division 1 back in 2023 last year, and it was with this weight. The turf should be rather soft on Sunday. I think he has a chance for a place. ในเที่ยวที่ 6 นะครับก็ม้าไทยชั้น 1 นะครับชิงถ้วยเกียรติยศสนับสนุนโดยคุณไวยพจน์เพชรพูลนะครับผมเที่ยวนี้เป็นม้าไทยชั้น 1 นะครับซึ่งอัครเดชถึงแม้ว่าจะห่างสนามไปนานแต่ก็ไม่ห่างการฟิตซ้อมนะครับบวกกับน้องเอ็นดูนะครับได้จ็อกกี้ฝีมือนะครับแถมนัดก่อนก็วิ่งทำตำแหน่งและเวลาไว้ดีนะครับส่วนม้าดีถัดไปก็ผมมองว่าเป็นเลิฟนะครับผมสภาพสมบูรณ์นะครับเตรียมสู้ก็มีโอกาสถึงชนะนะครับ Race number 6, the Kun Waipot Petpool Trophy, supporting the Country Bred Division 1. So we're back to Thai horses now, raced on 1,300 meters as well. I went with number 2, Akaradek. We haven't seen him since the Chakri Cup. He was one of the favorites back then, but was unfortunately injured during the race. He is returning to the competition on Sunday. He will be ridden by Pong Sakorn. As usual, he can be in the first 3. Then I went with number 3, Love. He has shown good performances in Division 1. With most of his usual opponents racing in the Queen's Cup, he can definitely win this race. He will be one of the favorites. Finally, I went with number 7, Black Bullet. He enjoys the long distance, will get a good gate. I think he can be in the first 3 in this race. เที่ยว 7 ม้าไทยชั้น 2 ชิงถ้วยเกียรติยศสนับสนุนโดยคุณเกรียงไกรประพฤติกุลนะครับในเที่ยวนี้ถึงแม้ว่าจะมีม้าไม่เต็มซองมากนักแต่ก็หลายม้ามีโอกาสในระยะนี้โฉมยงก็ดีนะครับไมล์สตอรี่ก็ดีแล้วก็กาลเกตนะครับดูแล้ว3ตัวนี้มีโอกาสเหมาะเจาะที่สุดในระยะนี้ 1,300 เมตรนะครับ Moving on to race number 7, the Kun Kenkrai Prapuntikun Trophy, supporting the Country Bred Division 2. I went with number 9, My Story, as my winner. She gets the bottom weight and a small field. I believe she has a good chance in this race. Gate 1 and a distance that will fit her. What else can you ask?
Then I went with number 4 Karagad. She's close to a win in my opinion. This Division 2 field is a small field, just 9 horses. Gate 6 will be fine with her. She's third last time. I would put her in the first 3. And finally I went with number 2 Pongchita, ridden for the first time by jockey Pongsakorn. She finds herself with a good chance for the win. She gets a good gate. She is the first chance if she can handle the 1,300 meters of this race. แล้วก็มาถึงเที่ยวไฮไลท์นะครับเที่ยวที่ 8 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครั้งที่1นะครับผมเที่ยวนี้เป็นเที่ยวไฮไลท์นะครับก็คู่ไฮไลท์ของเที่ยวนี้เลยนะครับจะพลาดเป็นม้าอื่นไปไม่ได้นะครับก็นอกจากก็มีวินเดอร์เดย์แล้วก็มาฮาซึ่งทั้ง2ม้าเคยชนะถ้วยพระราชทานคิงคัพกับจักรีมานะครับก็เป็นม้าวิ่งระยะไกลไว้ดีมากนะครับส่วนม้าถัดไปที่อยากจะให้พิจารณากันลองพิจารณากันดูนะครับก็ม้าจันบุญนาคนะครับก็ชนะครั้งหลังสุดเนี่ยผมว่ายังไปได้อีกนะครับ Moving on to the big one, race 8, the first Her Majesty the Queen's Cup, raced on 1,560 meters, a unique distance that we are using just for this race. Quite a few amazing horses in this one. It wasn't easy for me to make a selection, but here we are. I went with number 1, Win the Day. He is the winner of the King's Cup 2023. His 2024 campaign was ultimately targeting this race. He is an absolute champion, partners with jockey Jatupon again. The only thing he has against him is gate 14. Luckily, he benefits from running midfield or at the back. He can win this race. If not, he'll be in the first 3 for sure. Then I went with number 5, Maha, the winner of the Chakri Cup. He is getting better and better, this horse. He likes to be patient and gets an ideal gate to do whatever he wants. Gate number 2. He can win this race. He surely has been prepared for that. His jockey Palangchai knows him well. And finally, I went with number 7, Chanbun Nak. She won Division 1 back in April and it looked effortless. Since then, she has been quite disappointing. She is a rather unpredictable mare. Part of me says that she can surprise us. Gate 3 is great. If there is a surprise in the race, it will be from her. ต่อมาในเที่ยวที่ 9 นะครับม้าไทยชั้น 3 ชิงถ้วยเกียรติยศสนับสนุนโดยคุณปีเตอร์ไมเคิลโอนิลนะครับก็ในเที่ยวนี้มีม้าไม่เต็มซองแต่ว่าคุณภาพไม่ห่างกันมากเลยนะครับโดยเฉพาะน้ำเหนือเนี่ยได้จ็อกกี้คู่ขานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโกโก้เลิฟเตรียมซ้อมถ้วยไว้ดีมากนะครับก็ต้องระวังไว้แถมอีกม้าหนึ่งถัดไปนะครับก็พุทธิตานะครับก็ฟอร์มดีไม่ห่างกันเลยนะครับ Moving on to race number 9, the Kun Peter Michael O'Neill Trophy, supporting the Country Bred Division 3, raced on 1,300 meters. I went with number 4, Strong Will, with just 54 kilos to carry and a jockey that knows him well. He's one of the logical favorites. He's not a big fan of long distances, but if ridden forward, he can strike on Sunday. Then I went with number 7, Putita. She's regular in Division 4, but Division 3 might be a bit tough for her. She gets a good weight. She could surprise, perhaps, and get a place. And I went with the number 8, Coco Love. She's always in the first 5. She has not won since October 2023, but every time she's just not far. She gets a distance she enjoys, 1,003. She could do a bit longer. She will benefit from a patient ride. I hope Bitsanukorn will give her that patient ride. She should be in the first 3. If I could have taken a 4th selection, I would have gone with number 11, Espresso. I hesitated between the 2, but in the end, I went with Coco Love for my 3rd selection. ถัดไปเที่ยวสุดท้ายปิดรายการเที่ยว 10 นะครับม้าชั้น 4 ชิงถ้วยเกียรติยศสนับสนุนโดยคุณเกียงไกรประพฤติกุลนะครับเที่ยวปิดท้ายรายการนะครับก็มีม้าฟอร์มดีหลายม้ามากนะครับทั้งจันฉายงามตาเป็นม้าฟอร์มดีที่เคยวิ่งชนะไว้นะครับแล้วก็ม้าดีถัดไปอีก1ม้าอยากจะให้พิจารณาการก็คือ Indie Storm ครับ And the final race of the day will be the Kun Kenkrai Prapuntikun Trophy, supporting two races, but this is the Country Bred Division 4, raced on 1,300 meters. I went with number 8, Jan Shai. She won in these conditions in a very impressive manner 2 weeks ago. Sadly, she was relegated due to a jockey mistake. If she repeats that performance, she can definitely win this race with jockey Santipap booked for the ride. She is a first
chance. Then I went with number 4, Indy Storm, a winner in Division 5. He disappointed us in Division 3. He's now in Division 2 and will partner with Jockey Jatupon. I like that combination. I think he has a good chance in my opinion. And finally I went with number 12, Duong Nong Lek. She gets gate 12, which will not help her cause. She always does well and she partners with Vitsanukorn. Maybe this is a good sign. I'd keep her for a place. และนั่นก็คือการทำนายม้าของพวกเราทั้งสองคนนะครับก็หวังว่าจะได้เจอแฟนๆกันที่สนามในวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมนี้นะครับซึ่งจะเป็นวันที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็ยิ่งใหญ่แน่นอนครับหากท่านมาไม่ได้นะครับสามารถติดตามได้ที่การถ่ายทอดม้าแข่งนะครับซึ่งเราจะดีเลย์เวลา 2 นาทีนะครับก็ได้ที่ช่อง YouTube Channel นะครับ Thailand Horse Racing นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามสตรีมมิ่งครั้งต่อๆไปนะครับ That was a great promo. This wraps it up for our selections. We'll see you this coming Sunday at the racetrack. If you cannot make it, of course, you can watch the English live stream on this channel. Thank you very much for watching. Yes Thank you. Thank you We'll see you at the racetrack. ครับขอบคุณครับ